Mau mechanical keyboard murah tapi tetap bling-bling? Dapat bonus penutup lagi. Ini dia mechanical keyboard RGB Sades Shield. Ini adalah keyboard mechanical RGB terjangkau dari Sades. Kalian bisa mendapatkannya dengan harga 600 ribuan. Dapat apa aja sih dengan harga 600 ribu? Pertama-tama kita ke build quality-nya. Kalau menurut gue, build quality dari keyboard Sades ini udah bagus banget. Hampir nggak ada komplain. Sebagian besar bahannya terbuat dari plastik, tapi bagian atasnya dilapisi aluminium, yang membuat keyboard ini terasa sedikit mewah. Dan tenang aja, nggak nyetrum kok selama 2 minggu pemakaian. Kabel juga udah braided dan USB gold plate. Dari desainnya, keyboard ini memiliki ukuran TKL dan bentuknya bagus aja sih dan standar. Tapi gue agak keganggu dengan hiasan di sampingnya ini. Menurut gue ini aneh. Tapi ya gimana menurut kalian? Untungnya sudah diantisipasi oleh pihak Sades dengan memberikan obeng dalam paket pembelian. Akhirnya gue lepas aja karena ini cuma dibaut. Tapi, palm press-nya juga jadi lepas dari keyboardnya. Nah, masih nyambung dari sebelumnya, ini juga adalah fitur unggulan dari Sades Shield ini. Palm press-nya bisa dibuka dan dilipat menjadi penutup keyboardnya, meskipun gue merasa agak guna juga. Mungkin biar terkesan rapih kali ya pas kalian nggak pakai keyboardnya, karena pas ditutup, touch keyboardnya masih bisa keteken kalau kalian masukin ke tas. Dan saat gue mau tidur pun, keyboardnya selalu lupa gue tutup. Secara gue bukan orang yang OCD. Tapi poin bagusnya adalah penutup ini multifungsi sebagai palm press. Jadi nggak perlu ribet bawa palm press yang justru menambah dimensi dari keyboard. Kalau kalian nggak suka, tenang aja, bisa dicopot kok. Selain itu, keyboard ini juga memiliki lampu RGB. Bukan sembarang RGB, karena lampunya memiliki kurang lebih 16 efek warna. Bisa kalian ganti-ganti sesuai keinginan dan mood kalian. Cocok nih buat cewek yang moodnya suka berubah. Kalian bisa ubah warnanya secara manual dengan tombol FN dan tombol arah. Sades Shield ini menggunakan blue switch dari Kehl yang rasanya mirip dengan CDMX. Sangat tactile dan beberapa kali gue dapat komplain karena suara dari keyboard ini. Sayangnya kita nggak punya option switch lain, hanya Kehl blue switch yang tersedia. Berikut adalah suaranya. Oh iya, keyboard ini juga udah ada anti ghostingnya ya. Kesimpulannya adalah, keyboard ini harganya menarik, fiturnya juga menarik. Meskipun fitur unggulannya nggak begitu bermanfaat, tapi 600 ribu dapat mechanical dan RGB, lumayan banget kan? Makanya kalau lo punya budget sejuta buat beli keyboard, ini bisa jadi pertimbangan. Sisanya mending buat beli mouse atau traktir gebetan beli kue pancong. Jangan lupa untuk like, share, dan komen juga kalau kalian punya Sades Shield ini. Subscribe juga dan follow semua sosial media yang ada di deskripsi. Sekian dari Bagus, see you on the next review.